eqqarsalerallit GSS Nuumminngaanneersut arsaq akordaatilaannguariarlugu qeqqanut qimammassuk qaqortunik kiatillit qorsorpaluttunillu eqqarsalerallit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq uani unamminermi aallarteqqaartuussallutik maanna piareerput. Taakku qeqqani piareersimapput Milan Olsen. Arsamik aallartitsimmat Nagdlunguup GSS-illu unamminerat maanna aallartippoq. Unammersuarnerit ingerlaneranni aappassaa GSS Nuullu unammipput. Nagdlunguarlu. Aap, aap. GSS Nagdlunguarlu aappassaa unammipput. Unamminermi siullermi GSS ajugaallualaarnikuuvoq, takussavarput uani unamminermi qanoq pisaqarumaarnersoq. Taatsiaq Villadsenip siumut Aqqalu Sandgreenimut tunniuteriagaa iluatsinngimmat Nagdlunguarmiut maannakkut tunineqaannartik ingerlateqqippaat Niels Jørgen Jensen, Nuno Lars Olsen, Jørgen Berthelin. Iluatsinngeqqalaarluguli Karl Frederik Frederiksen. GSS-ermiut arsartuini qeqqani agguaassutut isersimaqqaartinneqarpoq Nuka P. Heilmann. Nuka ikusimminik ippigisaqalaarpoq, takussavarput uani unamminermi qanoq tamanna malugitigiumaarneraa. Taava aamma Andreas Lorentzen aamma mianersuutikannilaarpaat, imatut annertuumik ippigisaqanngikkaluarpoq, kisianni takussavarput unamminermi uani qanoq akulikitsisumik taarserneqartariaqarumaarnersoq. Teqeqquaninngaanniit GSS-ermiut aallartitsipput. Lars Ole Lyberthip aallartereeraa, tunineqaannaq maannakkut ingerlavoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Aqqalu Sandgreen uani unamminermi siullersaalluni isertitsivoq. Minutsit marlungajaat ingerlareersut GSS-ermiut ataaseraarlutik siuarput. Tassa uku unammisut tamarmik aallartinnerminni 6-0-imik assersuineq, tassa tamarmik titarnerup killinganut tulanngallutik assersuinertik aallartippaat. Soorlu aatsaat oqaatigiinnaat tassa ataasinngormat imminnut unammeqqaarmat GSS 30-raarluni ajugaavoq, Nagdlunguaq 20-raartoq. Nuno Lars Olsen, Niels Jørgen Jensenip kunillualaavippaa. Taamaalilluni Nagdlunguarmiut isertitaat siulleq iserpoq. Juu, ippassaq unammineq pissanganartorujussuaq angutit unammineranni pinikuuvoq, tassa ukiut qulingiluat kingulliit tulleriiaarlugit GSS-ip angutitai nunatsinni pissartaasarput, aamma arnartaat taamatut pipput. Ukiut qulingiluat kingulliit pissartaasarlutik, kisianni ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit GSS-ermiut ippassaq aatsaat taama sakkortutigisumik unammillerneqarput. Nunaqqatitik timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersoq pissanganaqisumik unammigamikkit sekundit kingulleq atorlugu GSS-ermiut måli ajugaassutigisartik isertippaat, taanna isersimanngitsuuppat naligiinnangajalluinnarlutik. Inuujuk Ostermann Søholm misiliigaluarpoq. Tassanilu oqaatigisinnaavarput tassa Nuummiut arsaq tigummigaluarpaat 15 sekundit sioqqullugit aamma team timeouterlutik, kisianni angrebsfejleramik arsaq ingerlaannaq illuatungaaniit GSS-ermiut isertippaat. GSS maannakkut periarfissarsiorpoq, Karl Frederik Frederiksen. Inuujuk Ostermann Søholm. Aqqalu Sandgreen, dommeri Inok Petersen aalaterivoq susoqarsimanngitsoq. Frikastertitsisoqarnissaa GSS-ermiut kissaatigerpasikkaluarpaat, kisianni aamma annerusumik naammagittaalliutigineqarani una pisoq, taava takussavarput, imminnut tapuamik. Skifte, Kunuuti. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Nagdlunguaq målinik marlunnik isertitsilluni siuarsimalaalerpoq. N-48-marluk isertitsisuuvoq nummer 10, Aputsiaq Tobiassen. Nagdlunguarmiut qeqqani ingammik assersuilluartaqattaartorujussuupput aamma nukittuullutillu angigamik. Imatut imaaliallaannaq qaangiassaanngillat qeqqata tungaatigut ingammik. Taamaammat GSS-ermiut sinaatigut sukkasuumik ukua sukkasoortatik atorluarlugit soorlu uani. Aana takusinnaavarput Inuujup ilummut appakaannerani straffemik pissarsissutigivaat atorluartussaavaat taanna sukkanerunertik GSS-ermiut. Aajuna arriillisinnerani takuarput Kunuutip titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu assersuimmat GSS strafferluni isertitseriartussanngortinneqarpoq. Aputsiaq Gabrielsen takanna målinik isertinneqarpoq, Hans Sandgreen aningallartoq. Nuka P. Heilmannili isertitsivoq. Unammisutit nalingitsilerlugit. GSS marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Nuka P. Heilmann. Tassalu unammisutit nalingeqqilerput tamarmik marloraarlutik. Timersortarfimmi højttalerikkut atit oqaatigillattaagaat eqqartukkatsinni tallaanerulaassappata ippigisariaqanngilaq. Tassa unamminermi siuliini sanilliullugit kiatit atugaanni normut Nagdlunguarmiuni allannguuteqalaarnikuummata uani unamminermi. Taannalu maani timersortarfimmi Inussivimmi, inersuarmi oqaluttuusunut taanna allannguutap puunnikuunngimmat taamaattumik ilaatigut atit eqqartukkatsinni allaanerulaartut inersuarmi oqaluttuusut peqqaasassappat ippiginaveersaaginnarumaapput. Nagdlunguarmiut tunioraannertik ingerlateqqippaat, minutsit arfinilingajaat maanna ingerlareerput, tamarmik marloraarlutik naligiipput. Knud Skifte periarfissarsiorniartoq tigummineqarmat GSS-ermiut imaluunniit Nagdlunguarmiut frikastertussanngortinneqarput. Allagartalersuut minutsinik isertitsinernillu takutitsisoq erniinnaq ungasinngitsukkut saqqumilersinnaassasoq neriuutigaarput. Kunuuti Knud Skifte aappassaa uani unamminermi isertitsivoq. Aputsiaq isertitsisuuvoq nummer 10, Aputsiaq Tobiassen. GSS-ermiut tunioraannertik iluatsinngikkaat Nagdlunguarmiut arsaq tigoqqippaat. Aamma malunnarpoq unamminerup aallartinnerani imatut sukkasuumik arpaqattaarneq pinaveersaakannerlugu Nagdlunguarmiut uani unamminermi arsarnertik aallartippaat. Nalunngilarput GSS-ermiut oqilalluinnartuusut, taamaammat Nagdlunguarmiut arlalinnik oqilasoortaraarput, kisianni sukkassuseq namminneq aqussinnaasartik siunertarinnguatsiarlugu Nagdlunguarmiut imatut arpaqattaarpallaarnerusaarlutik una unammineq aallartippaat. Maannalu målinik marlunnik siuarlutik Nuunu Lars Olsen uani unamminermi aappassaa isertitsimmat. Tassani takuarput Nuunu Lars titarnerup killingani inissaqattaarnermini atorluaraa saninnga malinnaaffigineqanngitsoornini. Aap. Tamatumuuna Inuujuk qeqqani agguaasunngorlugu GSS-ermiut tunioraannertik ingerlateqqippaat. Titarnerup killingani Andreas Lorentzen sakattaavallaarsimasoq dommeri Gunnar Sørensen siggarpoq. Taamalu Nagdlunguarmiut arsamik maannakkut aallartitsineqarput. Aamma takusinnaasatsitut tassa allagartaq isertitanik minutsillu sumut killinneranik takutitsisoq maanna isigisinnaalerparput. Inussivik innukkiartuaarusaarpoq, unammineq aatsaaginnaq naammassisoq pissanganalaavikkaluartoq, kisianni inuppassuunngitsunit isiginnaarneqarpoq, neriuppugut sineriammi isiginnaartoqarluarsimassasoq taanna. Unammineq aamma kikkut bronzennanniukkumaarnissaannut apeqqutaalluinnarmat. Milan Olsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nagdlunguaq målinik pingasunik siuarpoq. Tallimaraarluni GSS-ilu maannakkut marloraaqqasoq. Titarneq qaangeqqallugu Knud Skiftip arsaq patippaa. Nagdlunguarmiut assersuisui naammagittaalliaraluarput uani. Aana takuarput tamaviaarutigeqqaarlugu. Milan Olsenip arsaq apuuppaa. Aportaavoq. GSS-ermiut aallartinnerliorput taama oqaatigisariaqarparput. Sukkarujussuanngilaq GSS-ip tunioraannera. Aana takuarput aamma titarneq qaanginngilaarlugu tummaqqammat aportaasutut taanna nalilerneqarpoq. Jaa. Aatsaannguaq pisoq. Immaqa ippassaq unammineq sakkortuungaatsiarnikuugami kingulleq taanna. Taavalu maannamut qasuersaarfik annertunani taanna imaassinnaavoq suli timaanniilaartoq GSS-ermiut. Andreas Lorentzen taarserlugu, Kuta K. Olsen normu 10-mik kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Titarnerup tunniuteriarneqartut iluatsinneqanngilaq. Taanna Rosa Screeningimi taasagaat Nagdlunguarmiut misilerarujoorpaat qeqqata tungaani, avalakannerluni, Nuunu Lars Olsen aamma Milan Olsen screenereeraangata natermut arsaq tutseqqaariarlugu titarnerup killinganiittumut tunniuteriartarnera misilerarpaat. Suu, aamma. Maannamut ataasiarlugu Milan Olsenip taanna iluatsereerpaa. Suu, uani anginerunertik, nukittunerunertik titarnerup killinganiittut atorluarniarsarigamikku assersuisuninngaanniit. Aamma Inuk Olsen isertinneqarsimavoq GSS-ermiuni. Atiata Inuk Højgaard. Lars Ole Lyberthimut tunniuppaa. Aqqalu Sandgreen. Nagdlunguarmiullu assersuisui inissereerput. Eqqissillutillu GSS-ermiut tunioraannertik maannakkut aallarteqqippaat. Taama sakkortutigisumik aportaanngunanngikkaluarpoq. Jaa. Taanna dommerip uani aalajangiinera eqqartorneqarsinnaavoq aajuna timaatigut. Jaa. Apunnginnamiuk. Taamaalluni kukkusutut. Jaa. Aamma assersuisoq Inuujup arpaffissaata tungaanut illuarmat taanna. Soorunami dommeri naalagaavoq Inuujuullu isertitsigaluarnera atortussaatinneqarani. Junioriunerpoq Karl Frederik Frederiksen. Isertitsigaluartoq. Inuk Olsenip Milan Olsen sakkortuallaamik tigummisimagaa. Inok Petersen naliliivoq. Taamalu Nagdlunguaq frikastertillugu. Uani tamatigut tunniuteriartarnagu titarnerup killinganut taava atuaruminarsissagami immaqa imatut soorlu massakkut misileraanerulaarluni taava inissaqarnerunissaat utaqqeriarlugu titarnerup killinganut tunniuttarlugu periarfissaqarnerussappat Nagdlunguarmiut. GSS appakaapput. Torrallaguttuulu. Karl Frederik Frederiksen junior. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat målit nikingassutaasut marluulerput. Titarnerup killinganiit Kuta K. Olsenip ilani aamma ikiorluaramiuk uani periarfissarsiorniarneranni. Joo. Takussavarput tunioraateriaaseq allannguallalaarlugu Nagdlunguarmiut uani saassussinermi qanoq ilioriarsinnaanersut. Minutsit 12 siulliit titarnerup killinganut qeqqanut tunniusseriaqattaarneq atungaatsiareerlugu takussavarput sinaatungaa qanoq atorluarniartigisinnaassaneraat Inuk Højgaardimut ajornartorsiutaanngitsumik. Ja. Måleriarpallaaramik aamma. Jørgen Vesterland misiliigaluarpoq. Minutsit 13-issaat maannakkut ingerlavoq. Tassa aamma klubbit sineriamminngaanneersut ilisarnaatigikkajuttarpaat. Unamminermi siuliini malugeqqasarlugu ukiup ingerlanerani klubbinut allanut unammisaqartarsimannginneq. Ja. Unammersuarnerallu ingerlatillugit imminut sungiukkiartorneq malunnarsiartortarluni. Tassa taamaakkami ukua Nagdlunguarmiut oqarsinnaavagut immaqa ullut siulliit atorpaat imminnut unammeriaatsit aamma uku nutaartaqalaaramik immaqa pulatinniarneranut. Tassa ullut tulliit takutissavaat qanoq atorluarsimatigineraat. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq, dommerit oqaluuteqqaassapput qanoq sakkortutigisumik pisimaneraa. Taanna dommerit avataani aqutsisuat unammineq una sioqqutilaarlugu oqaloqatigigakku kiinaatigut patitsineq. Asseeriarnermi taanna sakkortuumik nakkutigineqartoq. Pativissorpagu allagartamik aappalaartumik takutitsivigalugu ingerlaannaq anisinneqarsinnaalluni qanorlu sakkortutigisumik pisoqarnera najoqqutaralugu minnerpaamik minutsini marlunni anisitsinermik taanna kinguneqartussaalluni. Taannalu juniorip minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Assersuinermi nalunartut ilaa taanna. Aap. Assersuerusullunilu ilaannikkullu tassa. Attortoortarlugit kiinaatigut. Johan Wetterlein. Inissillualaarullu. Nummer 11, Lars Rune Christensen. Miki Heilmann, GSS-imi isertinneqarpoq. Tassalu Nagdlunguarmiut uani allagartamik takutitaani aamma tassa atit apuunneqartut normui nikingassuteqalaarnikuugami taanna utoqqatsissutigissavarput. Atsian kukkusumik takutitsisoqartassapput tassa Juulunnguaq Petersson aatsaaginnaq isertitsisuuvoq. Titarnerup killingaani sakattaasoqarsimasoq Inok Petersen naliliivoq, taamaalillutillu Nagdlunguarmiut arsamik maannakkut ingerlatsisussanngortinneqarlutik. GSS aallartinnaveeqqavoq. Suu. Imatut ukiut kingulliit ilisarnaatigilluartakkatik systemit tunioraateriaatsit imatut annerusumik uani unamminermi suli takutinngilaat. Nuno Lars Olsen uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Aajuna aatsaaginnaq juniorip Karl Frederik Frederiksenip minutsini marlunni anisitaassutigisaa takutillatsiarneqarpoq. Qatanngutigiit Miki A. aamma Nuka P. Heilmannikkut isersimaqatigiipput maannakkut. Hans Sandgrenip isikkaminik asserpaa, taamaalillutillu Nagdlunguarmiut arsaq maannakkut tigoqqissinnaanngorlugu. Nagdlunguarmiut angajullersaat. Ja. Hansi ukioq manna fooqqereersimanngikkuni fooqqiisussaavoq. Inissilluangajaavippa. Ja. Aamma sakkortunerusumik aporneqaqattaannginnami Juulunnguaq Veteran. GSS-ermiut. Ja. GSS-ip assersuisuinit annerusumik akunnersersorneqaraanni aatsaaginnaq isertitseriaraluarpoq. Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Tassani GSS-ermiut sukkanertik atorluarlugu arsarlu ingerlatilluarlugu 3-vissumut tunniuppaat. Minutsi ataaseq oqaloqatigiittoqarnissaa Nagdlunguarmiunit piumasarineqarmat maannakkut Nagdlunguarmiut team timeoutimi oqaloqatigiitsiarallassapput. Tialaassavut. Anguniagaq bakkikkut iserniaruni. Hej, angreb jam, der utaqqikitin. Junior iseraanga tulingaannassuusi måleriarsinnaanngilaq. Ila. Tassa Nagdlunguarmiut imatut annerusumik allannguilersaanngillat kisianni maannamut iluatsittut taakkua eqqartorpaat. Ja. Juulunnguaq Veteranip taanna tikinneqarpiaraani taakanngaanniit isertitseriarnissaminut periarfissarsillattaanera atorluarneruinnassasoq Knud Skifte oqaluuppaluppaa. Suu, tassa taavalu Nagdlunguarmiut imatut aalajangersimasumik avataaniit sungiusaasumik aqutsisoqanngikkaluarlutik suleqatigiinnikkut Niels Jørgen Jensen Knud Skiftiluunnguatsiarpoq, taakkua aqutsisuupput. Milan Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Taamaalilluni Nagdlunguaq arfineq-pingasoraarpoq. GSS maannakkut tallimaartillugu aatsaarluinnaq Miki A. Heilmann isertitsisoq. Aajuna GSS-ip isertitaa Ungasinngitsukkut pisoq aamma takutsiareeratsigu Miki Heilmannip isertitaa maannakkut aamma takutsiarparput. Tamatumuuna naatsorsukannereersimavaat kimut tunniuteriarneqalernersoq. Uani assersuinermi GSS takusinnaavarput Miki Heilmann siuartippaat immaqa unitsinneruniarlugit tassani qeqqatigut. Inuk Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Sakkortuallaamik ajattaasimasutut nalilerlugu. Taamalu straffertussanngortitsisoqarneranik tikkuaasumik takugunanngikkaluarpunga. Nuno Lars Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni Nagdlunguarmiut qulingiluaraartippai. GSS maannamut tallimaraartoq minutsit 18-ingajaat ingerlareersut. Pisarnertut aasiit Nuno Lars straffertarfimminngaanniit sikkaarusaqattaarpoq. Siornatigut. Suu. Aamma periuseriikkalukkamiuk illuttut tummaqqalluni isikkani sanileriasillugit imaluunniit arlaat siuarnerutinnagu taamatut strafferaangami ilaatigut målmandiusunut naatsorsoruminaatsinneqartannguatsiarami suat tungaanut iserteriarniarneraa. Taamaappoq. Allan Olsenip asserluarpaa Miki Heilmann iserteriagaa. Imatut sanarferujussuagaanngitsumik tunioraatereerlutik aamma GSS-ermiut aatsaannaq isertitseriaqqipput. Una titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq Juulunnguaq Veteranip tummaqqaarlugu isertitseriarsimasoq Inok Petersenip nalunaarpaa. Inuk Højgaardip assersualaavikkaluarpaa. Volleyballtimik uppatikkaluarpaa. Aap. Aamma imminut tatigineranut qaffassaataangaatsiarsinnaavoq una frikastertitsisussanngortinnermik kinguneqaraluartoq taamaattoq taamatut målmandip periarfissamik annertuumik assiilluarnertik aamma imminnut tatiginerminnut iluaqutigisaramikku. Aamma talini kivippaa. Tunniusseriarnerat immaqa sisamat kiserngorutullu Nuka P. Heilmann isertitseriaraluarpoq. Qeqqatigoorniarpallaartoramik GSS-ermiut tassanilu Nagdlunguarmiut assersuinermut nukittunerpaat. Taamatut ingerlaannassappata mumereernermi minutsit 30 kingulliit pissanganariaannaapput. Unamminermi siullermi GSS målinik qulinik ajugaareersoq uani unamminermi ajornartorsiortinneqarpoq unamminerup aallartinnerani. Muminnermi eqqaamasakka malillugit tassani målinik arfineq-marlunnik siuareerami GSS unamminermi siullermi. Milan Olsenip anginini atorluarlugu arsaq tigoreeraa Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Niels Jørgen uani unamminermi isertitaa siulleq. Nagdlunguaq qulaajartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Niels Jørgen Jensen. GSS-ermiut muminnerminni assersuineq eqqartungaatsiartussaassagunarpaat, Nagdlunguup periarfissarsiorniarnera annerusumik unitsinnginnamikku aammalu saassussinermi utaqqikatajuissuseq atorpallaarnagu aatsaagarluinnaq takuarput Nuka P. Heilmann isertitseriaraluarpoq. Immaqa tunniussinerit marluk pingasut. Ja. Qaangiutiinnartut. Tassanilu aamma qeqqaninngaanniit aamma isertitseriarlutik immaqa taakku bakkit fløjillu akornatigut taakku sukkanertik atorluarlugu pulasaqattaarunik ulorianarnerussapput GSS-ermiut. Finni, illit misissuataallattaavatit pointitigut inissisimanerat assigiinngitsut periarfissallu assigiinngitsut isuata tungaaninngaanniit Nuno Lars Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami tallimassaat isertillugu. Målinik arfinilinnik Nagdlunguarmiut maanna siuarsimalerput. Team timeout. GSS-imi piumasarineqarpoq. Finni Unaani eqqartuleruttorlugu pointitigut inissisimanerat najoqqutarigutsigit uani unamminermi Nagdlunguaq naligiinnaruni imaluunniit ajugaariataassagaluaruni inissinniunnerit eqqarsaatigalugit qanoq inermut qassinngorniunnermut periarfissaat inissisimalissappat. Arsaq ingerlaartilaariarlugu sivikitsuaraq. GSS arfinilinnik pointeqarput. Nuuk sisamat, Nagdlunguaq marluk. Norsarlu suli pointeqarani. Taamaammat pingaarutilerujussuuvoq finalimut angutissagunik uani pointinnannissaat. Ataasiinnarmik periarfissaqalissaaq Nuummiornerminni aqagu Nagdlunguaq pointinnannissaat. Tre mænd, der er kommet frem. Det er derfor, de løber bagved. Uteqqiinnassaagut, iluta, skråstillerluta, så klar. Op med stregspillerne. Ila, aamma? Usinaarnata. Tassa team timeoutip aallartinnerani GSS-ermiut sungiusaasuata Danny Brandtip Jani oqaluuppai eqqaallattaarinngarput utaqqikatajuissuseq taanna atorneqarnerusariaqartoq. Ja. Taavalu aamma assersuinermi taanna aamma sakkortunerusariaqartoq. Unammineq aallartinngitsoq Danny Brandt oqaloqatigillatsiarakku eqqartoraluaramiuk qaasunnerullutik assersuiniarlutik uani unamminermi kisianni taanna tamakkiisumik suli takunngilarput. Tassa qeqqatiguupallaarnani bakkit uani soorlu aana saassusseqattaarnerit atorluarsinnaagunikkit. Juulunnguaq Peter Laanip qanoq pisoqarnersoq nalunngilluaramiuk dommerip suli nalunaanngikkaaluunniit aniartorluni aallarpoq kingusinnaarfigigamiuk taamaalillunilu kiinaatigut eqqortoorlugu piaarinngikkaluarpoq kisianni eqqaareerparput unammersuarnerni ukunani dommerit tamakkununnga pisunut qanoq killiliisimanerat inissisimanersoq tassa kiinaatigut patsisisortoqassappat minnerpaamik tamatigut minutsinik marlunnik anisitsinermik kinguneqartartussaagami. Nagdlunguaq suli målinik arfinilinnik siuarsimajuarsinnarpoq aqqanileraaqqallutik GSS-ermiut tallimaraartut. Lars Ole Lyberth. Isuata tungaaninngaanniit isertitsivoq arsartumik ataatsimik amerlanerunertik atorluarpaat. Lars Ole Lyberth. Uani Nagdlunguarmiut målimiittartut anisikkallarpaat kisianni pissanganassooq isorpiarpiaaniikkami illuatungaani isertoq aniartussappat ungasissorujorujussuuvoq. Suu, Minik Rasmussen, ja, taaka aniartuinnarallarpoq. Ja, ungasikkami. Aap. Umereerpataasuuppat ajussanngikkaluarpoq. Knud Skiftip periarfissaq ajunngivissoq, ja, pissarsiarigaluarpaa inissilluarpallaannginnamiuk. Aqqalu Sandgreen sukkeqaluni aallarsaqattaaleraangami takutitsilluartaqisoq uani unamminermi taama aallarsartillugu suli takorpianngilarput. Aamma maluginiagassaavoq unamminerup maanna minutsit 23-ngajaat ingerlareerneranni Nagdlunguup kukkunaveersaarneq atormagu taamaattumik GSS sukkasuumik saassusseriarnissaanut periarfissarsitinnagu. Ja. Uani dommerit avataani ikiortaata paarlaattoorsimagunaraluarpaa Nagdlunguup anisitaasua GSS-iunasoralugu. Aap. GSS-inam isiartoorsimasoralugu. Aap. Mika Heilmann oqattavillugu. Mika Heilmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat taamaalillutillu målit nikiassutaasut maanna sisamaalerput. Minik Rasmussen maannakkut iserpoq. Takussavarput taava kina siulliulluni aniartupallassanersoq Nagdlunguarmiut måli arsaq annaariataassagaluarpassuk. Minik sillimasupilussuugunarpoq aniartornissaminut. Maannalu ingerlatiinnavik aniartorpoq. Hans Sandgreen anigallarpoq. Mika Heilmannip uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat målit nikiassutaasut pingasuinnanngorput. Nummer 3, Miki A. Heilmann. Pissillualaavippoq. Ja. Aamma taakkua pissikkiartorluni ingerlaarnermini annerusumik akornusersorneqannginnami. Taamaappoq. Måleriallaqqittuinnartuugamilu Miki soorunami isertippaa. 4-2-mut eqqaanarnerusumik GSS-ermiut maannakkut assersuipput. Sassasiartut marluupput, Mika Heilmann femmitsimik assersuisoq. Aamma sanileriit suleqatigiinngitsoornerat atorluarlugu. Juulunnguaq Peterlein uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Nagdlunguarmiut målinik sisamanik siuarsimaqqilerput. Minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput immikkoortoq siullermi. Miki pisernerata kingorna aamma malunnarpoq GSS-ip tunioraannera ataqatigiinnerulersoq sukkanerulersorlu. Iliminut sunniutilerujussuugami Miki A. Heilmann. Tilarnerup killingani Andreas Lorentzen sakattaavallaarsimasoq. Aajuna ikusimmikkamiuk, ja. Nuno Lars. Nuno Lars Olsen. Inuttaasaq soorunami ussersoraluarpoq piaarinani. Tassa tamakku unamminerup iluani unamminerit. Aap. Paatsooqatigiipput Knud Skifte, aamma Milan Olsen. Lars Ole Lyberthilu isertitsivoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput Kunutip Milan Olsen tunerusunnguatsiarunaraluaramiuk. Taava Milan titarnerup killinganut ingerlaanngimmat. Ja. Taanna tunniusseriarneq iluatsinnagu illuani Lars Ole Lyberthip isertitsinerani kinguneqarluni. Aamma silatusarnerusaraluarpoq ingerlateqqaalaarlugu taamatut ingerlaannaq. Ja, Nagdlunguarmiut kukkuqattaaleramik, ulapippallaaleramik. Aamma GSS-ip assersuinera ataqatigiinnerumaalerami maannamut. Aamma allannguisoqarnera Nagdlunguup tunioraanneranut akornusiingaatsiarami femmitsimik Miki A. Heilmannip inissisimalernera Nagdlunguup tunioraanniarneranut akornusiigami. Titarnerup killinganiit titarnerup killinga qaangerlugu assersuisoqarmat GSS-ermiut maannakkut strafferlutik isertitseriartussanngortinneqarput. Nuka B. Heilmann maannakkut isertitseriartussanngorpoq. Isertillugulumi. Tassani Mikip siuaqqanera imatut akornutigivallaarnagu Nagdlunguarmiut tuniorateqqaarlugu aatsaat pulaniarsarisarpoq massakkut ingerlaannaq. Pulaniarsarisaqattaarami taamaammat imminnut pisarisooqattaarpoq Nagdlunguarmiut. Anders Kortsen, Annassi, nummer 9-mik kiatili maannakkut isersimatinneqarpoq. Nuno Larsilu titarnerup killinganiikkunnaarluni maannakkut qeqqani agguaasutut inissisimavoq. Ja, tassa malunnarsereerpoq aana eqqissiallannerujussuupput. Inuk Højgaard pingaaruteqarluinnartunik tulleriiginnarnik marlunnik assiillualaavippoq. Aajuna arriillisinnera takussavarput Juulunnguaq Veteranip iserteriagaa. Utersaartoq. Minik Rasmussenip iserteriagaa. Aamma asserlualaavikkamiuk. Nagdlunguarmiut tunniusseriarnerliortut. Lars Ole Lyberthip atorlualaavippaa, aajuna Juulunnguup tunniuteriagaa. Lars Ole Lyberthip. Qaninnermut ingerlaannaq tunniutassagami tamakku. Aap, tassalu måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Muminnissamut minutsit marluinnartut. GSS-ip aallartinnerliungaatsiarnini qaangeriartuttutut ippaa. Kisianni Nagdlunguarmiut suli arsamik apuussillattaapput. Minik Rasmussen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Miki A. Heilmannip iserteriakkani iluatsinngilaa. Tassa malinnaasut eqqaamassagunarsivaat Minik Rasmussen marluliaqateqarmat taanna pilumik ateqarpoq. Aamma målmandiullaqqilluinnartoq. Taannali ukioq manna Nagdlunguarmiut maanga pissartanngorniuteqataanerani peqataanngilaq. Nagdlunguarmiut tunniussinerliortarnerit. Ja. Aap, titarneq qaangerlugu Inuk Olsen tummarmat isertitsigaluarnera atortussaatinneqanngilaq. Eqqaaleruttorlugu-una tunniussinerliornerit tulleriiaalerput Nagdlunguarmiuni. Titarneq qaangaatsiarlugu. Ja. Inuk Olsen tummartoq takuarput. Aamma naammagittaalliunngilaq. Aap. Nagdlunguarmiut eqqissivillutik 40 sekundit suli amigaataapput. Nagdlunguarmiut muminnermi eqqartorsinnaalluagaasa ilagivaat unamminerup aallartinnerani iluatseqattaartut taakku. Ja. Atoqqilersinnaagunikkit suli uani unamminermi pissanganartitsiguttoorsinnaapput. Miilu Rosing. Isertitsivoq. Miilu Rosing isertitaasa siulleq. Måli nikiassutaasoq taamaalilluni ataasiinnanngorpoq. Ja. Muminnissamut sekundiminiinnanngormata Anders Kortsen misiliigaluarpoq. Isinngimmalli tassa muminnermi Nagdlunguaq 13-eraarpoq. GSS 12-eraartoq. Nagdlunguaq GSS-ilu unammersuarnerit uku aallartinneranni siullermeerlutik unammimmata muminnermi GSS målinik arfineq-marlunnik siuaqqasoq maanna uani muminnermi målimik ataatsimik kinguaqqavoq. Tassuuna minutsit qulit missiliorlugit maannakkut oqaloqatigiittussanngorneranni Miilu Rosingip isertitaa takoreeratsigu nipangersimalaarallassaagut. Eqqaalaarsinnaavarput Miilu Rosingip niua aamma qajassuunneqarallarmat, seeqqumigut ippigisaqalaarmat takussavarput unamminerup sinnerani qanoq isersimatigiumaarnersoq. Mumereerlutik sassarpata maani Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.